Mandi fruts! Daria mi à clamade e mi à dit che i colôrs dal mont di Maman a àn fat siopar. E stant che a mi no mi plâs une vite in blanc e neri, o ai pensât di fâ jo ducj i colôrs. Ce disêso? Sêso pronts par fâju cun me? Benon, tachìn. Nus coventin trê temparis, une blu, une rosse, une zale. Nûf tacis. Sîs sfueis di cjarte di suiâ e une carafe di aghe. Tachìn! Benon. Cumò cjolìn lis nûf tacis trasparentis e lis dividìn in trê grups di trê. Jemplìn cu la aghe lis tacis dai trê grups. Cussì. Ocjo di lassâ vueide la tace tal mieç di ogni grup. Cumò metìn la tempare di colôr ros e chê zale dentri di dôs tacis. Po il zâl e il blu. E par ultins il blu e il ros. Cumò messedìn. Cumò che o vin messedât ben, pleìn i sfueis di cjarte di suiâ cussì. Us mostrarai une robe incredibile. Fasìn un puint cu la cjarte di une tace a di chê altre, cussì. E cumò lassìn che la cjarte di suiâ e fasedi il so lavôr, ce disêso? Cjalait! Ros plui zâl al è deventât narançon. Blu plui ros al è deventât viole. E zâl plui blu al è deventât vert. Amîs, ce spetacul! E cumò o podaressin fâlu cun altris sfumaduris, parcè che a 'nd è tancj di colôrs in chest mont, no mo fruts? E parcè che jo o soi colorade e jo o soi Bete. Ah, ah, ni, ni, sun une pete.